Ayu, asisten bidan jegég, body seksi setata makenyem manis. Yang, kamu né éngkén kamu né? Orang né jak aku, adi kéto kamu ngechat aku, Di? Tahu. Ih, orang naip aku nawang. Kamu éngkén né? Kéné lo, Yang. Timpal aku Yang ngalih jak cowokné ngaba mobil dong, Yang. Terus? Aku kan begitu masih cara mereka ngaba roda empat melané. Oh, kamu begitu cara mereka gitu? Alah, Yang. Oke, aku tuh bakalan berusaha supaya kita tuh cara mereka. Seken nak, Yang. Seken. Di mana raga melali nah? Seken. Seken. Aku mulih malu nah. Tuh ya roda empat. Éngkén, kamu demen sing? Maksud kamu apa nih? Koné roda empat. Kamu kéngkén nih? Beka baang roda empat bin misi ngambul. Éngkén kamu nih? Tak putus. Kamu mutusin aku? Cuma gara-gara aku ngaba kéto, gén kamu mutusin aku? Tega aja nih kamu, eh. Oke, aku terima kamu mutusin aku. Tapi ingat nah, kamu sing kar maan sing cowok sesetia aku. Ngomong-ngomong, dija nih kunci roda empat aku ini ya? Nah! Ingat nah.